Selamat lemai ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban. Dipancar terus dari Studio B RTM Kuching, Iban saritu hari 6, 25 hari bulan 1 2025. Begulai enggau aku Bumawian kita ngepun ke Iban lemai tu ngau berita tu. Premier Dato' Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg bisa nerima anugerah Fellow Kehormat Pertubuhan Perancangan Malaysia MIP bak pengerami nyuak ke Anugerah Kecemerlangan Perancangan 2024 ti diatur bak Kuala Lumpur malam tadi. Anugerahnya disuak ke Menteri Besar Datuk Seri Anwar Ibrahim. Anugerahnya diberi ke Tegal Pemanah Pengawak ti udah dikerjaya lebuh ti mai ubah pemansang ngagai Sarawak ba inisiatif pemansang Mengeri Kuasa Ngau Nyaga Rempak Menua. Ia mega udah mujur benar ngemansang ke Sarawak nengah strategi pemansang pasca COVID-19 PCDS 2030 nyentuk ke menua tu nyadi sebengkah menua ti tinggi hasil penatai pemisi. Kelimpah harinya, Premier udah ngeranang jalai ngasuh menua tu terbangkar nama ba bidang ekonomi gadung ba pengawak ngelepas ke sifar karbon. Ba pengerami kesama, Upis Menteri Pengeraja Asal ngau Pemansang Kandang Mengeri Sarawak udah nerima anugerah Presiden MIP berindik hari pemujur berubah transformasi tabir urus langgur pemansang menua nengah inovasi digital Sarawak Electronic State Planning Authority System. Berbangunnya Menteri Besar Bajakut Tidi Pansut Kaya madah pengawak meri anugerah Fellow Kehormat Pertubuhan Perancangan Malaysia MIP ngagai Premier Sarawak Andang Patut Bendar laban pemanah pengawak ia lebuh tinggal mansang ke menua Sarawak. Ia madah ke pemanah pengawak Premier patut diambil ke teladan kelebih lagi bergaya politik di Sarawak ke stabil. Lalu perkaranya udah mai mayuh pengelebih ngagai menua tu merambu pemansang serta buah rundiang ngau polisi ke baru. Menteri Besar mega madah ke Premier Sikut Ketuai ti semampai berunding ke jalai serta peluang buat sektor kuasa baru kena nambah ke hasil penatai pemisik Sarawak. Perkara tu nyata benar dipedak nengah pengawak ia ti udah mujur ngempung ke semua agensi perintah ke beni luar ngau palan pelajar tinggi lebuh ti berjalai ke pengawak pemansang. Datuk Seri Anwar Ibrahim mega madah ke pengering Sarawak ianya menua ti udah nyadi hub kuasa beadap ke menua ASEAN. Ia mega madah ke diri udah berandau ngau perintah menua bukai ngambil ke kuasa ti dihasilkan di Sarawak boleh dianjung ngagai menua Indonesia ngau Filipina. Perintah Sarawak bisi benar pengarap sekedari projek ngagai jematan di menua tu dekat tembuk dalam tahun tu. Pemujur Perintah Sarawak berpengawak ngemansang ke infrastruktur boleh dipedak hari perambu jematan Marudi di Miri ia ti udah berengkat dibuka serta dikena mensia mayuh kena bulan 11 tahun nyen kemari. Perkaranya mega oleh diperhati hari penembuk jematan Batang Lasa di Mukah ti udah dibuka ngagai mensia mayuh kena 9 hari bulan 1 tu tadi bersambung ke Pelilih Matu ngau Pulau Beruit. Sapit Menteri Infrastruktur ngau Pemansang Penyangkai Kapal Dato' Aidil Lariwoo bersebengkah program di Pusat Madaka dua buah jematan ti dekat tembuk nak lama agi ianya jematan Jepak di Bintulu ngau jematan Batang Seribas 1 di Pusat. Dua buah projeknya dipelabak tembuk dalam bulan 3 ti dekat datai. Lalu sekedar projek jematan kebukai di Pelabak Tembuk ujung tahun tu ila. Sekedar hari projek jematan ke benua digagak ianya jematan Batang Lupar 1 ti bersambung ke Sebuyau Ngau Triso ti berungkus 848.7 juta ringgit ngau jematan Batang Lupar 2 ti bersambung ke Seri Aman ngau Betung. Perintah Sarawak berjalai ke projek ngagak lebih 10 buah jematan di serata menua kena meri pengelantang ngagai bala rakyat kelebih agi sidak ti diau bak kandang menua pesisir. Tu mega nyengkaum projek ngagak jalai tebing tasiak ti dekat digagaknya di jalai kedua ke Tau di tengah kelimpah hari jalai besar Pan Borneo. Berbangunnya projek ngemansang ke loji konkrit Peratuang Urban Empire Builders UEB ti berega 20 juta ringgit di Setutuang Kuching dekat muka awak ngagai pengawak ngagai jematan ngau jalai beringkat TBC kualiti, efisien serta murah. Baja kota di Pansut Kaya lebuh ti berjadi lojinya Menteri Pengerai Mensia Mayuh Pengawak Berumah ngau Local Government Datuk Michael Tiang madah ke lojinya ulih muka awak ngagai Perintah Sarawak berjalai ke mayuh agi projek pemansang. Ia menggarap ke lojinya ulih ngemujur ke projek ngagai Red Line Sistem Pengangkut Mengeri Kuching KUTS serta nentu ke projeknya tembuk niti ketimpuh ti udah dilanggur. UEB bergulai ngau Sri Datai Sendirian Berhad serta CHEC Construction Sendirian Berhad udah numbuh ke siti konsortium bak projek KUTS bak panjai 12.3 kilometer. 500 iku raban penerit adat ari Opis Pengangkut Darat JPJ Menua Sarawak udah belabuh berjalai ke pengawal sidak dengan operasi khas beserimai ngau pengerami Tahun Baru Cina berengkah ari 20 hari bulan 1 nyentuk ngagai 9 hari bulan 2 tu ila. Pengarah JPJ Sarawak Norizan Jili bab penerang ti dipansut ke ia madah tuju operasi khasnya diatur ianya kena ngurang ke kes penusah jalan alun. Operasinya nyengkam ops motosikal, ops perengka pengangkut mesin mayu, ops perengka pengangkut servis mai barang, ops teknikal ngau ops 9 Big Scene. Ia madah ke JPJ megak dekan nerit ke atur ti nak ngasuh semua perengka pengangkut berjalai ke servis mai barang dengan jalan alun kena 27 ngau 28 hari bulan 1 serta 1 ngau 2 hari bulan 2 ti dekat datai tu ila. Sidak ti ditemu ngelanggar aturnya dekat di saman lalu perengka pengangkut megak dekat kena rampas sebab pengelama 48 jam ngena Seksyen 59 Akta Pengangkut Jalai Alun 1987. Norizan madah ke pengawak meresa teknikal Bus Express megak udah diperjalai ke dalam tempoh seminggu berengkari 13 hari bulan 1 tu tadi bak semua palan di Sarawak kena nentu ke pengelikun perengka pengangkut mensia mayuhnya. Bas ti ditetap ke likun udah diberi slip peresa tisah ke tempoh seminggu lalu ia ti bisi penanggul teknikal anda dikemendar ke beroperasi nyentuk ke basnya udah dibiki. Mensia mayuh ti nengah Jalai Besai Pan Borneo dilalau semampai berjimat serta nitiah ke semua atur jalai alun laban pemayuh kereta ti dekat nambah bas pemanyai Kemisi Tahun Baru Cina ngau Kemisi Sekolah. Berbangunnya mensia mayuh diperhati udah berengkah berbeli ke barang bak sekedak palan berbeli barang kena ngintu Tahun Baru Cina ti dekat diintu endak lama agi. Di Kuching tajapan gayari suah endak mana tang nya endak nagang mensia mayuh pansut ngiga barang ti dikedekat sida. Tinjau kru RTM bak kenyalang pak berarti ke bazar Tahun Baru Cina bak pasarnya ditapat ke Mensia Mayuh belabuh hari pukul 11 pagi. Barang ti dijual bak pasarnya ukai seminat pemakai ngau perengkap pengias saja, tak megak mercun ngau bunga api belisian. Di Kuching sini, kenyaran mas, kenyaran ada ini macam yang mood, ada sikit local yang mood. Jadi semua Cina dia orang biasa mau jalan sini jalan-jalan. Tidak ada lesen memang tidak boleh. Sekarang? Ada lesen. Ada lesen boleh lah. Sekarang boleh bebas lagi jual lah. Kalau tiada lesen memang salah. Sida timuka dagang ditu ukai semina orang ke endang ngemerat ke pengawak dagang aja, tak megak nembiak sekolah terinduk ke pengawak dagang. Sebab saya want to learn something ya. Learn. Sales. Sebab saya suka jadi seorang salesman yang suka bercakap ya. Tajapan kenyal lampak endang tebal lagi dilawa orang ari raban bangsa Cina, tambah Roslan Hulaimi ngobinia peluang dagang kebisi anak patut dilepas ke pihak aja. Saya dah jadi masalah bagi daknya. Yang penting dak jam ada nyaman, harga berpatutan. Hasil ari pengawak berdagang kuih sepian megak bisi nambah tahun tu ia ke alai lebih 400 piket kuih sepian udah dibeli orang ke datang ngagai pasarnya. Ia madah ke mensia mayu di Kuching endang semampai datang ngagai kenyal lampak kelebih lagi lebuh maya lemai hari. Program Nasional FM ngau IFM Nersa Menua Sarawak Nang Ngam sudah mujur benar diatur kelebih lagi dengan showcase khas ke diatur malam tadi. Pengarah bahagian program radio RTM Saifuzaman Yusof madah nangkan ketu ilak program kesama megak dekat diatur bab pelilian Menua Bukai kenang rapit kagi kaul antara upis tu ngau mensia mayu. Ia madah ke berita ke pemandu baru bekal ngau palan ti dipilih nangkan ketu ilak dekat dipadah ke endak lama lagi. Kita berasa bangga kerana mendapat sambutan yang hebat oleh penduduk Kapit menerusi showcase Nang Ngam 2025 yang menampilkan pelbagai artis tempatan dan juga dari Semenanjung. Jadi tahniah kepada semua yang terlibat dan juga sentiasa bersama stesen radio RTM 34 stesen Satu Suara. Showcase ti diatur malam tadi bak Kapit Town Square di Pasuk Raban Tai San Gendang 24 Musin, Kapit Tari serta penyanyi Ari Menua Tumpu ngau Semenanjung. Laban ke terubah ya sidak ke datai di to ke gagak peluang ke bangsa to cukup rami cukup mayuh orang ke datai ngau medak pengerami ke bantai ke sidak ya malam to. Dah tengok Bagio Damasutra dengan artis-artis tempatan lah sini. Bolehlah untuk hilangkan bosan di rumah, turun ke sini untuk apa? Tengok konsert-konsert macam ni. Boleh lagi lah buat. Siku Induk Perana Menua Luar udah kena dawa ketegal tingembuan barang ke dijaga rega endak belisian ianya minyak makai bak penyampau 340 kilogram. Pengarah Upis Menteri Dagang Dalam Menua ngau kos ngidup kediri KPDN Sarawak Matthew Dominic Barin bak sebengkah penerang media madah ke penyalahnya di Kerjaya. lebuh pengawa meresa ti diatur kaban strategik KPDN di Tebedu, Serian. Indu nya didawa KPDN Sarawak ba Sesyen Kort Kota Samarahan kemari. Tuduh bekaul enggau penyalah ti dikereja iya dibacha Sapit Pendakwa Raya Lezah Ibrudanishah Ibrahim ba mua Akim Shafiza Datuk Abdul Razak Tridi. Iya didawa ngena Seksyen 21 Akta Penyaga Barang 1961 ti netapka iya kena ukum duit 15,000 ringgit lalu enti nyema enda ulih mayar deka kena ukum jil enam bulan. Tang taja pia iya udah mayar duit ukum sereta dilepaska lalu barang ekshibit ti berega 30,850 ringgit udah dirampas. Berbangun nya KPDN Sarawak deka ngatur operasi sereta neritka adat ba barang ke dijaga rega enggau bersubsidi sepemanjai Taun Baru China ngambika mensia mayuh enda ngelanggar atur kelebih agi ba minyak makai. Orang dagang ti ditemu ngelanggar atur ti udah diletak deka diukum ngena Akta Penyaga Barang 1961. Operasi mega bisi diatur ba palan bebeli barang, makit basah, pasar malam enggau kedai renchit. Opis Imigresen Malaysia Menua Sarawak udah ngetanka 31 iku orang ba operasi neritka adat ti diatur di Kuching, Samarahan enggau Serian. Sida tu sekeda orang ti diperesa ba operasi ke diatur ba 12 bengkah endur di Siniawan, Bau, Kota Samarahan, Batu Kawah enggau Serian. Semua sida ti ditan ditemu ngelanggar atur lalu diukum ngena Seksyen 6(1)C enggau Seksyen 15(1)C Akta Imigresen 1959 Palang 63. Penyalah ke dikereja nyengkaum enda ngembuan dokumen pejalai sah, diau di menua tu ngelui ari timpuh ti dikemendar sereta nadai pas ke sah. Operasi ke diatur bagi penerit adat imigresen Kuching nya diatur ba palan makai, bilik suwa enggau rumah endur bemalam. Operasi ke diatur bagi penerit adat imigresen Kuching nya diatur ba palan makai, bilik suwa enggau rumah endur bemalam. Bau ngerikutka orang ti pemadu mayuh ditan iya nya 12 iku. Siku pengaji mega diberi notis ngambi datai meri penerang kena bejalai ke tasat. Berita nya tadi ngujungka berita ai Iban kitai ke lemai tu ari Sungai ke Tasik, Palestin deka merdeka. Nyadi enggau tu aku Bumawian madah kediri. Mupuk dulu.